Iha domingu loron 19 fulan Abríl, Igreja Katólika Timor-Leste selebra Segundo Domingo da Páscoa, ka Domingo da Divina Misericórdia. Iha Katedrál Dili, Arsebispu Dom Virgílio mak prezide misa, no la iha prezensa sarani sira-nian. Iha omilia, Arsebispu husu ema hotu atu labele halo protestu, maibé hamutuk halo karidade, no fó importánsia ba vida umana. Agora ne'e, la'ós tempu atu halo kompetisaun, maibé tempu atu iha kolaborasaun, kooperasaun mútua. La'ós tempu atu politiza, maibé tempu atu defende ema nia vida, ema nia moris. La'ós tempu atu protesta, maibé tempu atu halo karidade. Ne'e mak dalan atu fó nafatin korajen ba sira ne'ebé moras, sira ne'ebé tenke tau matan, i nune'e mós sira ne'ebé tenke halo desizaun. Tempu la'ós de'it atu sura ita-nia forsa, maibé ho haraik an, ho korajen laran-metin, atu ita mós aprende foti ita-nia matan ba lalehan. Buka Maromak. Buka Maromak nia tulun. Maski tinan ne'e uma-kreda taka, sarani sira la partisipa iha misa hanesan baibain, maibé ita transforma ita-nia família. Ita transforma ita-nia uma. Sai uma, sai família, atu bele reza hamutuk. Hela hamutuk. Halo Maromak nia prezensa sente liután ita-nia leet. Dom Virgílio mós uza figura São Tomé nian iha Sagrada Eskritura hodi deskreve situasaun atuál iha Timor-Leste relasionadu ho surtu COVID-19. Iha ameasa pandemia ne'e, no liuliu mai ita Timor ne'ebé movimentu, maibé númeru COVID iha semana ne'e nia laran. Ita la hatene semana oin mai sai oinsá. I situasaun ne'e nia oin, ita mós dala ruma iha ita-nia dúvida. Iha ita-nia pániku, iha ita-nia dezesperu. Dala ruma ita mós hanesan Tomé, ita bele husu: Se Jesus moris hi'as duni tan, tansá akontese buat hirak-ne'e hotu? Se Maromak di'ak no domin-na'in, tanbasá bele mosu buat hirak-ne'e hotu? Tanbasá nia permite buat hirak-ne'e iha ita ema ninia moris? Iha momentu hirak-ne'e, mak ita presiza sai husi ita-nia dúvida. Liuhusi duni buat hirak ne'ebé, buat hirak-ne'e mak lori ita atu deskobre ita-nia fiar. Iha momentu hanesan ne'e ita tenke halo saida? Mensajen Jesus nia moris hi'as ba eskolante sira no ohin mai ita mak ida-ne'e: Pás hela ho imi. Pás hela ho imi. Hakmatek hela ho imi. Tanba auzénsia Jesus ninian halo eskolante sira la hakmatek. Nune'e mós mai ita iha momentu ne'e, keta pániku demais, maibé hakmatek bá. Tuir dadus husi Sentru Integradu Jestaun Krize ne'ebé fó sai iha loron 19 fulan Abríl, iha Timor-Leste rejista kazu pozitivu COVID-19 hamutuk 19, no rekuperadu ida, maibé númeru ida ne'ebé bele muda, tanba sei iha provavel haat. Autoridade saúde mós sei hein rezultadu teste ba suspeitu besik 100. Ekipa kobertura GMN.